Hisarönü Quad Bike Safari. Hisarönü Quad Bike Safari, Kayaköy bölgesinde gerçekleştirilen heyecan dolu, biraz da kirli ve tozla iç içe olacağınız bir tatil aktivitesidir. İster sabah 9 seansına, isterseniz öğleden sonra 1'de başlayan seansa veya daha geç vakitte ise size uyacak şekilde saat 4'te başlayan seansımıza katılabilir, heyecan dolu, harika bir gün geçirebilirsiniz.